Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut schwätze mer nees iwwer mäi Videospill Schéiss op de Feeler an zwar Level 3 bis 4. Voilà, hei ass d'Spill a wann ech elo hei op kleng Nues, dat ass eng kleng Nues schéissen, da kommen ech an de Level 3. Lo si mer am Level 3, ech soen dat ass richteg, hien ass, dat ass richteg, Mir sinn ass richteg. Ech iessen ass richteg. E kleng Trap, dat ass falsch, dat ass eng kleng Trap, da schéissen ech do drop. Voilà, do gesitt der, ech hu lo de Feeler 1 vu 5 fonnt an ech hunn nach 9 Schëss an hei kënnt eng Bomm, op déi muss ech schéissen. Zack. Eng bëlleg Hutt, dat ass och falsch, dat ass e bëllegen Hutt, dat ass männlech, da schéissen ech do drop. Voilà, dann hunn ech de Feeler Nummer 2. An dann ech sees, dat ass falsch, dat ass ech soen, ech sees ass falsch. Hie bass, dat ass och falsch, dat ass hien ass, dat ass d'Verb sinn. An lo hunn ech just nach ee Feeler, op deen ech muss schéissen. E gutt Dag, dat ass falsch. Eng rout Schal ass och falsch, dat ass e roude Schal. E grousse Gaart ass richteg an eng kleng Luucht ass och richteg. Ech hunn also lo zwou Optiounen, ech kann op eng rout Schal oder e gutt Dag schéissen, dat ass egal. Ech sinn dann Level 5, ech hunn dann de Feeler 5 vu 5 fonnt an da kommt ech automatesch an de Level 4. Voilà. Also schéissen ech mol hei op e gutt Dag, well e gudden Dag ass richteg an da kommt ech an de Level 4. So. An da sinn ech alles richteg. An da sinn ech am Level 4 an do hunn ech dann e klenge Apel, dat ass falsch, dat ass e klengen Apel. Hie bass, dat ass falsch, dat ass hien ass. An hei kommen zwou Bommen, op déi muss ech schéissen, well wann eng Bomm mech beréiert, dann ass et eriwwer. Also eng, zwou. Bomme kaschten natierlech och Laseren, do musst der oppassen. An dann du drénk ass falsch, dass du drénks. So, lo hunn ech schonn 3 vu 5 Feeler. Du lafen, dat ass falsch. Hie schafft ass richteg. Dir sidd ass richteg. E grousse Gaart ass richteg. Ech huet ass falsch. Ech sinn ass richteg. Mäin Noper, do ass den n dee feelt. Du leefs ass richteg an e schéinen Dag ass och falsch, 't ass e schéinen Dag. Also ech hunn elo nach eng ganz Rei vu Feeler an da schéissen ech hei fir d'éischt elo mol op de Feeler Nummer 4. Wou ass dee? Wat, wou hat mer deen hei? Du lafen, jo, 't ass du leefs. Sou, a lo muss ech just nach op ee schéissen an do hunn ech dann Ech huet, ech sinn, mäin Noper, also ech huet ass falsch, 't ass ech hunn. Ech kann op dee schéissen, ech kann op mäin Noper schéissen, ech kann op e schéinen Dag schéissen an da kommen ech an de Level 5, mee dee maache mer haut net. Ähm, Dir äh, hutt mech och scho gefrot, ob d'Spill um Handy geet. Jo, et geet och um Handy, et ass en Internetspill, dat heescht d'Bild ass e bësselche verzerrt, donc le jeu fonctionne également sur des portables, des, des tablettes et cetera, mais l'image est un peu petite. C'est un jeu internet. So the game also works on uh, smartphones, but uh, it's a little bit small. Uh, so ech huet, ech hunn an da kommen ech an de Level 5, mee dee maache Alles mer, richteg. wéi gesot, haut net. Dir fannt de Link fir d'Spill op bonjour.lu an och ënnert dem Video fannt der de Link fir d'Spill ze spillen. Donc vous trouvez le lien sur bonjour.lu pour jouer le jeu, c'est gratuit, faut rien installer et vous trouvez le lien aussi en dessous de cette vidéo. So you find the link for the game below this video and also on the website bonjour.lu. Schéissen awer elo nach hei op déi zwou Bommen. Sou, an da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech weisen iech nach meng Kontaktadressen. Merci fir är Also Opmierksamkeet, merci, bis hoffentlech Exercice.lu, geschwënn. Grammaire.lu, ech sinn op Au Facebook, op revoir. YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. An d'Spill, wéi gesot, fannt der op bonjour.lu. Au revoir.